Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Miqyaer gharduq kavmr ma. Ngaq-euq daefzir daqmawr nae, Miqyaer dawqkawq-anr maqsiq nya-eu deuq-anr, Miqyaer-euq garkawv tsafgaq ir ma. Yeqsur maeqnan ngaq ir ngae, noeqshaq noeqzanq jeq jav khawf, gawrjawr gawqdui baqlawq canr bar-awr nae, Miqyaer siqyoeq saer ir ma. Miqyaer gharduq ngaq laejae-awr ngae, ngaq lafkhoer baqbaq duq ghawqmya jav. Shaq-eu zanr jeq ngaq-euq lafkhoer keuvle ngae, Miqyaer-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq lar. Miqyaer gharduq kavmr ma. Ngaq-euq daefzir daqmawr nae, Miqyaer dawqkawq-anr maqsiq nya-eu deuq-anr, Miqyaer-euq garkawv tsafgaq ir ma. Yeqsur maeqnan ngaq ir ngae, noeqshaq noeqzanq jeq jav khawf, gawrjawr gawqdui baqlawq canr bar-awr nae, Miqyaer-euq siqyoeq saer ir ma. Miqyaer gharduq ngaq laejae-awr ngae, ngaq lafkhoer baqbaq duq ghawqmya jav. Shaq-eu zanr jeq ngaq-euq lafkhoer keuvle ngae, Miqyaer-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq lar. Miqyaer gharduq ngaq laejae-awr ngae, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu garkawv mae. Aqjeq mirnae zanqler paq-aer ghae-eu garkawv ta laer aernar, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq ghovshaw nyani, nymq-mr tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Aerkhawf, nymq-mr guiqlanq dawqkawq-anr maqjawr minav-aer tiqkhaer khaeq dawqjar jar caw ma. Yawqnan navluf narhaq luf-eu deuq-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq yanya taef-a. Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq hawr-eu, Yeqsur kakhof-eu guiqlanq yawdzanr, yawqjawr navluf narhaq-eu maqcaevler-eu tsawrhaq deuq yanya mae. Aerkhawf, narhaq-awr nae tiqjeq-iq maqmr caw maqdaef caw nar, guiqlanq maqya nya-a. Jarlif maeqnaeq laf-euq maeqnan caw tae-awr daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq, yawqghaq navluf marmarni Miqyaer-euq kakhof-eu jeq ya-eu mae. Nuima lafkhoer keuvni narhaq geuf-eu tsawrhaq, kakhof-eu jeq yaghaq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq ngaq-anr gaq-eu mae. Aqda Miqyaer khawf, aqyawfmaf-anr gaq-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr kakhof naeq-awr, mqmaq maqbyav yazir, saflar zir yadaef-eu mirkhanq-anr sheuqkhof ghae-eu gharduq, Yeqsur-anr jan-eu deuq-euq gharduq, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Miqyaer pyeuf-eu khawf, yaqcoeqyaq tiq ghaq lof-aer daefle-euq mae. Yeqsur daefle mae laer mqtav ghaqkhaer deuq aergaq naeqle ngae jawr-eu deuq khawf, smrmuiq yaq-anr aergaq naeq-eu maqngeur-a. Uqcif nanrghanr maqaer maqnaq ni, yan-anr bawluf-eu shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr jeqhuq aernaeq-awr, khoerdeuq nae yawqgar navluf-anr bi jamaeq bi jagaq ir-eu mae. Teumirnae, armyanr maqjav-eu tsawrhaq yawshaqzaq pyeuf-eu yawbo zaqdeuq jamaeq-eu dawq-anr yagaq ngae, aqcawq yanqler duq jav mae. Mqtav ghaqkhaer deuq Yeqsur daefle mae laer aernaeq le-euq smrmuiq aqda, smrmuiq yaq jawrgar jeqhuq ir-awr aernaeq le-euq maqngeur-a. Shaqshaq-aer uqcif nanrghanr maqtser pav ni, yan-anr bo-eu yawbo zaqdeuq jawrgar jeqhuq aergaq le-euq mae. Teumirnae, kakhof ghaq daefle mae. Ngamaf myavnuiv nae yamawr-awr, aqyawf-anr uqduq yatanq-eu ma laer aergar yagaq deuq yanqler duidui-eu mae. Aqjeq mirnae yanqler paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf-eu nga laer aernar, kakhof ghaq daefle mae laer aergar yagaq-eu mirnae yanqler-eu tiqjeq pyeuf-awr, arhuba nae kakhof ghaq yadaef le mae laer aertaq-euq lof-aer, nymq-mr keuvlar-awr daefle taq laq laer yanqler-eu mae. Yawbo zaqdeuq aer-eu gar yagaq ngae yanqler-eu mae. Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf khawf, mawrner kuv-anr irsaqyaq lof-aer daefle-eu mirnae, yanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq artiv-anr jawr paq-aer ghae-eu khawf, shaqyaq yanqyaq pyeuf-eu yawbo zaq-euq artiv-anr daefle-euq mirnae, yanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq kakhof-eu Sanqpaq yadaef le mae laer aertaq-euq dawq jav mae. Aertaq-euq lof-aer daefle-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq pyeuf-eu mirnae daefle ngae, Sanqpaq-euq nymr-anr daefle paq-aer ghae-eu mae. Heu khawf, yanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf mae. Yeqsur-aq, marmarni kakhof-eu Sanqpaq mae. Aerkhawf, Sanqpaq-euq nymr-anr maqdaef le-aq, armyanr maqjav-eu teq-eu jawrduq, shaq-eu yanq-eu mawrner kuv-anr daefle-euq mae. Aqjeq mirnae mawrner kuv-anr daefle-eu nga laer aernar, smrmuiq yaq-anr taef-aer maqgaq, yaqcoeq yaq-anr taef-aer maqhaw teq ni gaq ma laer bisiq-eu uqtaf, smrmuiq yawshaq maqaer, naef-eu zaqkhav geuf geuf-aer shaqgar kakhof naeq-eu gharduq mirnae daefle ngae, naef shaq-eu artiv-anr teq-eu artiv-anr daefle-euq mae. Mqtav ghaqkhaer deuq yawbo zaqdeuq jawrgar oe-awr kakhof-eu ghaq daefle mae laer cavgaq le-euq mae. Kakhof-eu ghaq yawbo zaqdeuq jawr-eu dawqpae, yawbo zaqdeuq irmir coer gar daefle-euq mae. Heujeq khawf, yanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Nuinoeq keuv-awr lafjae maqmir, nuidur keuv-awr kuirlaf maqyaef laer aer-eu mae. Heulof-aer durni, kakhof ghaq daefle-euq yawrboya jawr-eu dawqpae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr maqdaef le ni, yawqgar yawq, yawqmeuq yawq-anr daefle-euq lawnmr-aq, yawrboya deuq maqir mir coer-eu beutawr, teumirnae yawrboya jawr-eu dawqpae daefle-euq mae. Heukhawf, zanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf mae. Garkawv heulof-aer aqjox-aer pyeuflar-eu nga laer aernar, Miqyaer-aq, smrmuiq yaq-anr taef-aer maqgaq, saqyaq yanqya-anr taef-aer maqbyaerdzae ni gaq-awr, ngar myavpyawq navmaer maqtser, yaq-euq yaqnyir maqtser ni, maqkhawf teq, maqkhawf nyir ni gaq nga laer aqdui-anr bimawr laf-euq tiqjeq pyeuf mae. Teu uqtaf, mirtsaqzaq dawqtawvluf aqyawf kakhof-eu garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khageuf ni bimawr laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, ardanq bae-eu mqtav ghaqkhaer yawrbo zaqdeuq jawrgar oe-awr, nawmaf-anr kakhof-eu ghaq daefle mae. Nawmaf ir-awr khawr-ir-awq laer aernaeq le-euq lof-aer, yawrbo zaqdeuq ir-awr yamawr-awr, uqduq tanq-anr ghoflar ngae, aqcawq-anr jagaq jamaeq, jamaeq-aer ghoflar-euq mae. Yawrbo zaqdeuq jamaeq gar yagaq-eu deuq zanqler duidui-eu mae. Aqcawq yagaq ngae, aqjeq mirnae zanqler ta laer aernar, aqcawq-anr jagaq luf-eu tsawrhaq teudeuq-aq, yawrbo zaq yawshaq yawyanq yaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq-anr kakhof-eu ghaq, kakhof-eu sanqpaq daefle-eu, armyanr jav-eu khanqsaer jav-eu jawrduq-anr daefle-euq maqngeur-a. Armyanr doer-eu jeqzaq-euq kuv-anr daefle-euq laer aer gar, yagaq yasiq ngae zanqler-eu mae. Yeqsur daefle-euq mawrner kuv-anr daefle-euq garkawv, tsawrhaqzaq ghawqmyani maqghov shaw nya-eu mirnae, zanqler duq jav mae. Yeqsur daefle-euq aqsurghaq-euq gharduq-aq, aqyawf yawf-euq gharduq-a laq? Maqngeur nar, aqcawq-euq gharduq-a laq? Yeqsur daefle-euq-aq, aqyawf-euq gharduq maqngeur-a. Aqdui gharduq shaqdan naeq-eu gharduq mae. Aqdui naef-eu zaqkhav geuf-awr, iqbax lafkhoer shirshir-aer shaq gar, shaqdan naeq-eu, daqdan naeq-eu laer daefle-euq mae. Daefle ngae nae teq-eu jeqzaq-euq kuv-anr, khanqsaer maqjav-eu jawrduq-anr daefle-euq mae. Aqdui-euq iqbax-aq, jeqzaq-euq kuv navmaqtser jawf-awr doer-eu mae. Aqdui-euq iqbax yawjawf-anr ciqbur ciqshawr naeq-awr, yawmuiq yawshawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, Yeqsur daqjir shaqjir naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq, Yeqsur lafkhoer jav-eu saflar yadaef-eu jeq khawr-eu nuisar of-eu jeq ya-eu mae. Nuisar of-eu jeq biya nyani, aqdui shaqcaeq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur, irsaqyaq lof-aer daefle-eu mae. Sharnoeq sher. Aqdui-aq, arnavni shaq-eu khawf, yaqnanq ciq ngae mawrner kuv-anr tiq ghaq-iq maqciq haw-eu paq aerlawq la? Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, mawrner kuv-anr shaq-eu gar daefle-euq teu-aq, aqdui-anr arnavnav-aer gaq-eu nga laer, aqdui aqyawf-anr bisiq lar nyani, aqdui gharduq shaqdan naeqlaf-eu mae. Khanqsaer jav-eu artiv-anr maqngeur, yawbo yaq lof-aer geur-eu shaq-eu artiv-anr daefle-euq mirnae, shaq-eu yan-eu tsawrhaq, aqmyanluf maqjav-eu tsawrhaq, aqcawq nae nojae taq-euq tsawrhaq, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr tsaqler joeler nya-eu mae. Aqyawf-anr teulof-aer bi joelar-eu gharduq, Yeqsur shaq-eu mawrner kuv-anr daefle-awr, mawrner khawrlanq-anr ciqyuf taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mawrner kuv-anr daefle-euq-aq, smrmuiq tiq ghaq-anr nae shaqjaeq jaeq-eu irsaqyaq tiq ghaq-anr keuvni gaq-awr, kakhof naeq-eu gharduq daefle-euq ma laer bimawr-eu jeq pyeuf mae. Kakhof ghaq teqdui dui-eu jawrduq-anr daefle-eu mae. Sanqpaq pyeuf-eu khawf, sanqpaq-euq nymr-anr maqngeur-eu yawshaq yawyanq yaq pyeuf-eu yawrbo yaqdeuq yawawq awq laer khawmawr-awr, joeler nya-eu yaefjaeq-eu tsanr-anr daefle-euq mirnae, yawrbo yaqdeuq yawkawr-aer ir-awr mawrnya-eu mae. Aerkhawf, sanqpaq-euq nymr-anr daefle-euq lawnmr-aq, shaq-eu yanq-eu deuq yawrbo yaqdeuq aqjox-aer ghae-awr nae Yeqsur jawrgar irkeuv-awr uqduq tanq-ir nya nmr. Aqjox-aer joeler nya nmr. Sharnoeq hawsher. Aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq yawshaq yaq-euq nymr-anr lar-eu-aq, yawawq mae, maqshaq-a. Aerkhawf, ardzaeq-aer shaq-eu tiq ghaq sanqpaq-euq nymr-anr ir-eu ghaq maqawq-a. Yawshaq mae. Aqjox-aer ghae-awr nae yawf awq laer sanqpaq-euq nymr-anr ur-ir nya-eu. Teumirnae, Yeqsur-aq, sanqpaq pyeuf-eu khawf, sanqpaq-euq nymr-anr maqdaef le-aer mawrner kuv-anr daefle-euq yawshaq yawzanq zaq aqyawf-anr yawf awq laer joelar nyani teq-eu mawrner kuv-anr daefle-euq mae. Smrmuiq zaq, yaqcoeq zaq, tsawrganr anr-eu maqanr-eu deuq gharduq, sanqpaq deuq-euq gharduq, aqyawf-anr yawf awq awq laer joer nyani daefle-eu mae laer aqdui-anr bimawr laf-euq mae. Mqtav ghaqkhaer oe-awr nae yawrbo zaqdeuq-anr, saqyaq yanqzaq deuq-anr jeqhuq caqgaq jawrgaq le-euq mae. Saqyaq yanqzaq pyeuf-eu khawf, aryamq ya-awr Yeqsur-anr joerlar nya mae. Maqir mawr coer gar garmanr kaq gar maqngeur-eu, yawrbo zaq ir mawr nya gar dawqpae daefle-euq mae. Teugar durni, Yeqsur-anr maqghoe maqjan deuq-or, nawr Yeqsur-anr aqgar yajoer-a laer taqnoeq shaq. Iqnan nae nawr hageuf nar, iqnan nae Yeqsur nawq-euq nuima lafkhoer jawrle taef-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer-eu, Ngar nawq-euq nuima larghov-anr yawf-awr khofluf ma. Ngaq-euq tersar-anr gaq-awr khageuf naeqlaf ghaq-euq lafkhoer ngar jawr uvlar ma laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq aqjox-aer ghae-awr nae, aqyawf-anr pov-awr sawq haw-awr yamawrni aqyawf tsawrhaq-anr baetaq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur daefle-awr jawr ngae, tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-euq maeqnan caw tae caw tae-aer, cawq cawq cawq-aer mirtsaq khoertav 30 khof jawr-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu garkawv-anr hawngae, Yeqsur aqdui-anr smr jeq bimawr laf-euq mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer saqyaq yanqzaq-anr gaq-eu bimawr laf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtserni smrmuiq zaq yaqcoeq zaq laer maqtserni gaq-eu bimawr laf-euq mae. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer joernya-eu bimawr laf-euq mae. Teubaqda nae kakhof-eu jeq yanya-awr, saflar zir daef-eu jeq yanya-eu bisiq bimawr laf-awr, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf yanya-eu mae. Teumirnae, nymq-mr aqdui-anr bisiq bimawr bigaq laf-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur kakhof nya-eu garkawv, mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr-eu jeq yanya-eu garkawv yagaq ngae, kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf yasiq ni Yeqsur-anr janlar-awq. Garkawv heudeuq-aq, mirtsaq khoertav doeni-anr kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq mae. Yeqsur-anr khageuf-awr janlar nar, kakhof-eu jeq yanya-awr, mqmaq maqbyav zarzir saflar daef-eu jeq yanya mae. 2 Petruv yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf tiq ghaq-iq maqluq maqser-aer iqbax noeqpov noeqpar lar-awr, aqyawf-anr janlar gar Miqyaer mawf-awr, maqjan-eu deuq janlar gar dawqluf-eu mae. Yeqsur-anr maqjan-eu deuq janlarni Miqyaer aryamq biftaq-euq mae. Aerkhawf, yawqjawr navluf aryamq ya-eu maqngeur-a. Miqyaer aqyawf zafkale-eu aryamq maqkeuv lar-euq yawkaq taef mae. Tiqnan keuvlar ngae, aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu deuq-anr sheuqkhof lafle-eu laer zafkale mae. Teungae nan keuvlar nar, mqter shar yawkhav-aer manrmanr-aer byov-ir-awr, lanr duidui-eu mirnae, yawqjeq navluf gui jir-awr, mirtsaq khawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq jircuq ni puivbyov jir-eu mae. Heudeuq tiqnan yakeuv lar mae. Teumirnae, nymq-mr tiqjeq-iq maqpyeuf lar maqkeuv lar-euq siq khoer nae, Yeqsur-anr khageuf-awr Yeqsur-anr jan. Nymq-mr nae jan-awr laeqhmq taq-eu tsawrhaq shaqduq maqjav-a. Nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir yajawr ler mae. Teugar bijawr ler-eu gharduq, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf maqluq maqser-aer iqbax noeqpov lar-awr aqyawf-anr janlarni dawqtawq luf mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18, yawhuiq 4 yawnyir 18 lafkhoer-eu, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr mae. Khoermirnae, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqnaeq-eu laer aqyawf ngaq-anr cirshaev dav laf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavpyawq huiqnyir maqtser ni gaq mae. Teumirnae, mirkhanq doeni-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir laer, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19 khawr-eu 20, yawhuiq 28 yawnyir 19 khawr-eu 20 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Mirtsaq khoertav doeni-anr ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf ngaq-anr janlar nyani, kakhof-eu jeq yanya ni maeqnaeq ir-awq laer aer-eu mae. Yeqsur garkawv mqmaq maqbyav yazir saflar yadaef-eu garkawv yagaq ngae, maqnyir navni khageuf-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq, aryaer poqlar-awr tiqkhaeq nar, gaqir-eu lof-aer taefmae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, noeqtmq-eu jeq tiqjeq-iq maqjav-a. Pyurshuir armyavni jav-awr, yufyar jawryar-anr nae maqluv kali ni jaq-eu dawr-eu geuf-eu jeq jav khawf, aqdui-euq zir aryaer poq-eu lof-aer taef mirnae, aqdui shir nar, yawf ngaef-aer yabyaerdzae yaq jir-eu mae. Ngar maqshir siq, maqbyawq daef-aq siq, yawdaef daef-eu maqdaef daef-aq siq laer, tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq zir-anr maqgheu taeq nya. Aqdui-euq zir-anr nyaeftaeq nya-eu ghaq Miqyaer mirnae, Miqyaer aqdui-anr zir maqbif nar, arnavni daefmawf khawf maqdaef nya-a. Maqdaef nya-aer ghawqshar shaq-aer zir ya jir byov-eu mae. Teumirnae, aqdui gharduq huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, daefngae nae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq shir khawf, tiqpov parya ghofdaef lar-awr, maqshir maqnar maqshav maqyanq-eu nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Mirtsaq heu khoertav ngar yawdaef daefle-a, noeqshaq jeq gharduq taef daefle-eu mae laq. Uqshawq uqcif keuv-iq ghaqnar nar ya maqjav, noeqshaq-eu jeq taef ngar zaluf-eu. Aqcawq jawrgar maqir nya, ngaq aqcawq-anr shardawr nya. Aqcawq pyeuf lof-aer ngar maqpyeuf mirnae, aqcawq-euq maeqshi-anr tsawrhaqzaq maqdui nya. Ngaq tsawrhaq pyeuf guiqlanq maqbaw nya. Or, Sanqpaq Yeqsur-or, ngar-anr cawba lar. Ngaq-euq ghaqghoe tiqghaq nawr taef ma. Maqjan maqlof ngae, ngar-anr shaq gar lar. Nawr-euq dawqpae ngar bi jawrlar siq. Ngaq-euq daefzir nmr-aq, saflar dawqtawvluf, nawq-euq aqlaf maqdar naeq lar ma. Mirtsaq heu khoertav ngar yawdaef daefle-a, noeqshaq jeq gharduq taef daefle-eu mae laq. Uqshawq uqcif keuv-iq nar nar ya maqjav, noeqshaq-eu jeq taef ngar zaluf-eu. Aqcawq jawrgar maqir nya, ngaq aqcawq-anr shardawr nya. Aqcawq teulof-aer ngamaf pyeuf mirnae, aqcawq-euq maeqshi-anr tsawrhaqzaq maqdur nya. Ngaq tsawrhaq pyeuf guiqlanq maqbaw nya. Or Sanqpaq Yeqsur-or, ngar-anr cawba nar, ngaq-euq ghaq ghoe tiq ghaq nawr mae ma. Maqbyan ngaq dov ngae, ngar ghawqshaq gar nar, nawq-euq dawqpae ngar bijawr nar siq. Ngaq-euq daefzir nuima-aq, saflar dawrdawvluf, nawq-euq aqlaf-anr darnae lar ma. Nawq-euq aqlaf-anr darnae lar ma. Nawq-euq aqlaf-anr darnae lar ma. Nawq-euq aqlaf-anr ngar anaeq ma. Nawq-euq aqlaf-anr darnae lar ma. Mirtsaq heu khoertav ngar yawdaef daefle-a, noeqshaq tiq ghaq duq taef daefle-eu mae laq. Uqshawr uqcif keuv-eu navnav ya maqjav, noeqshaq-eu jeq taef ngar zaluf-eu. Aqcawq jawrgar maqir nya, ngaq aqcawq-anr shardawr nya. Aqcawq teulof-aer ngamaf pyeuf mirnae, aqcawq-euq maeqshi-anr tsawrhaqzaq maqdur nya. Ngaq tsawrhaq